allerwichtegst ass, dass dir iech reegelméisseg a richteg d'Hänn wäscht. Zweetens, Houschten oder néitse sollt dir an ären Ielebou oder Nueschnappech aus Pabeier, dat dir nom Gebrauch an eng Dreckskëscht mat engem Deckel geheit. Drëttens, Verzicht drop anere Leit d'Hand ze ginn oder ze këssen an evitéiert zemools den noe Kontakt zu kranke Leit mat engem Ofstand vun op d'mannst zwee Meter. Véiertens, Vermeit et esou vill wéi méiglech fir äert Gesiit oder är Mask mat ären Hänn ze beréieren. Fënneftens, Lëft reegelméisseg d'Raim an deenen dir iech ophaalt. Sechstens, An denkt och drun är Deplacementer op dat Néidegst ze limitéieren.